nagana ke botsa Basotho bana gore na le itlhophile jwang modimo a lefatshe 2010 kena ya fihla mogana Sefako ebe lona le kena jwang mo 2010 ngwane motona ha ebe wa sala re a tsamaya tsatsi le o ka le ngwane motona ba le sa tla ke tla be go pa di ata batho ka re kena kanana wa sa 2010 ke la ka motona re ka ba ke a swa ke ho sa batho ba bang ke tla be ke nyakane se mogana Sefako ba ba pelo tsa go nya di ditsheu ka le fa di thabeng ka paretse ke bosou ngwane motona le bonsena se tlang batho re kgatlametsa 2010 ka ntse re wa sala wa 2010 lefatshe lela jikelele batho re thabile ebe 2010 re tlela ka ngwane motona o ba le tshotla le montsena tse pedi tse fitlhileng di ruotisa talamaleng ka ipotsa gore na dintho a di na o tšhetšha mogela Sefako ka gapela a pele ngwane motona itse ha ke re ke a sheba mogela Sefako ke bona ka tlabe re thabile jalo ka lesea ngwane motona le fihla godimo a lefatsheng se ka 2010 ka fihla jalo ka mehopolo ya gona ngwane motona gobane re tibisitse re le setšhaba ga re a lebella